dusome ijambo ry'Imana. Kwa hiyo acha tusome neno la Mungu. Hanyuma mbarekure mutahe gira nsigarane gahunda z'Imana. Alafu niwaachilie mrejee nyumbani zenu, alafu nibaki na programu ya Mungu. Sigare nkora amahitaji muno. Mwana mugenda mwese. Alafu nitabaki nikiomba Mungu. Nijumukaje. Ndasigara muno mbaze nkoreza gahunda kubita amapepo. Pese sicyubahiro. Atukuzwe. Hallelujah. Sema amina. Amen. Sema amina, amina, amina. Amen. Mureke kwisigaza muno usivye bajya navuze. Nabo ndabakorera gahunda none namara bagenda. Amaze sigarane muno. Nabakunda gusenga. Tumenagura amapepo n'abadayimoni bo muri Kenya. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Yame. Mwiyane mureke. Twaramubonye Yesu. Tuzamunambaho. Mtubu wala muache. Tumemwona Yesu na baadhi tutashikamana naye. Tuzamunambaho. Tutashikamana naye. Mubume mwigiruka mwira naramubonye. Mjifanye jinsi mtajifanya, mimi nimemuona. Naramubonye Yesu. Nimemuona Yesu. Naramubonye Yesu. Nimemuona Yesu. Muririmbyi yaye waririmbye naje kumugarukira nakaza nibaza. Kibaza akavuga ngo nubwo inshuti zose zomuvaho ngo iwazamugumaho. Yewe inshuti zose zomuvaho wowe ukagumaho. Ukagumana nande. Nza gusanga ni inshuti nziziruta inshuti zose. Mwimbaji alikuwa akiimba anasema ya kwamba marafiki zote hata wanitoke nitabaki na Yesu. Yesu abaruta inshuro zitobara. Yesu ni mzuri na anashinda marafiki zote. Imana iraruta isi inshuro zitobagwa. Mungu anapita ulimwengu kwa namna ya juu. Imana iraruta ibyo twita byiza zose, niwe mwiza wenyine. Mungu anayapita yale ambayo tunayasema ni mazuri kwa sababu yeye ni mzuri pekee. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Waseme wasiseme. Bavuge ni bavuge. Atabaki kuwa Mungu. Atabaki kuwa Mungu. Azaguma ari Imana. Nabatumiye ngo nimuze dusange Yesu. Amen. Nawalika ili mje mkute Yesu. Ni mwiza gusumba abagore bose n'abakobwa bose, mwiza gaheka. Yesu ni mzuri kualiko wote. Yesu ni mwiza gusumba abahungu bose bose. Ni mzuri Yesu kualiko wote. Yesu ni mwiza gusumba ifaranga. Ni mzuri Yesu kuliko pesa. Yesu ni mwiza gusumba amazu. Yesu ni mzuri kuliko manyumba. Yesu ni mwiza gusumba madiploma. Yesu ni mzuri kuliko vyeti. Yesu ni mwiza gusumba ubuzima bw'umubiri. Yesu ni mzuri kuliko maisha ya mwili. Yesu ni mwiza gusumba kuba muri Amerika. Yesu ni mzuri kuliko kuishi kwa bara la Amerika. Yesu ni mwiza gusumba uko nobaho bunyine. Yesu ni mzuri kuliko jinsi nitaweza ishi leo. Yesu ahimbazwe. Yesu ahimidiwe. Yesu ahimbazwe. Yesu ahimidiwe. Yesu ahimbazwe. Yesu ahimidiwe. Yesu ahimbazwe cyane. Yesu ahimidiwe sana. Yeme hari abamubonye. Kuna wale ambao wamemuona ndugu. Sibo awaweze kumulinganisha. Ntibashobora kumugereranya na kitu chochote. N'ikintu icyo cyose. Ibo bo baheza ifaranga bakanga. Wao ni rahisi wawape pesa na wakatae. Bo baheza amaviza bakanga. Ni rahisi wawape visa wakatae. Bo baheza ivyo kurya bakabyanga. Wawape chakula pia wakatae. Bo baheza imigabane bakanga. Wataweza wapea urithi wanakataa. Bo baheza za kinyozi bakanga. Teza wapea biashara wanakataa. Bo baheza za Airtel bakanga. Wateza wapea biashara tofauti wanakataa. Bo baheza baramu babo bakanga. Wateza wapea ndugu zao, shemegi zao wanakataa. Bo babwira ko ari inama za FPK bakanga. Wao wateza waambia kuna meeting fulani wanakataa. Bo babwira ngo aseke iraza kwikanisa bakanga ngo turatarama. Wateza waambia kuna shirika ambalo litaja kanisani mwenu wanakataa na wanaendelea. Yo. Yesu araryoshe. Yesu ni mtamu. Yesu ni mwiza. Pia ni mzuri. Anyeretse ukunda akubita mapepo na mamukunda. Yesu anajifunulia kwangu jinsi anadhibiti mapepo nikasikia na Yesu watu nukuri. Yesu ni mponyaji wetu. Namukunze amina. Amen. Nampenda amina. Amen. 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 Lia sayo baya kaya ne kandidi peta la posamfira.
Ando sommet la metraille disloquée. Je m'étendis la Lui feuille à juini cause. misinda la formée de Lui ni wanda l'ébarite. la pari à cause. Trostoto parita sakila Je lo cadre. m'étendis li wanda la Ah pari. oui, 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 na singa ya kaya Ziwini ngulu wanga wakia. ankoi. Ayiji wini zama ya pondala Shamwanga ya forbaritiste. kutu ankolo. Atotolo patari na tenda la korne kazi. Ini ya kosai. Awawa kanu ngulu wanga ipe. Wini wanga ya kode da. Zuwa zama yanga izitu wini Je be. m'étikita ankolo. Truto topela pisa Mebana ya ndirife. kasakine ya. Hawa hugulu wakaya Ulu nga wini hini kulumalizia. andolo beria. Hangulu makani yo foroma Shangulu wanga litisarasi. ya kandi ya. Henchone mbari sambor barisistai. Simetikiti andolo Tu ba. trupari cadre forma Wini wanda la dizai. pari ela. Awa sokera vorgene de la Jiwini sonai. mwa ini kaini. Awa tasankulu wakaya Zama mena. la kandi garia. Amen. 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 Amina. Amen. 12 13. Kuvayo 12 13. Aya maraso azababera ikimenyetso ku mazu murimo, nanje ubwo nzabona ayo maraso nzabanyuraho, nta cyago kizababagwaho ngo kibarimbure, ubwo nzatera Egiputa, igihugu cha Egiputa. Amen. Amen. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazo kuwamo. Nami nitakapoiona ile damu, nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likiwa karibu. Amen. Abaroma 8. Warumi 8. Kitabu cha Warumi 8. Haya kwanza. Nasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo. Biriavye ngo nuko rero noneho abari muri Kristo Yesu ntateka bazakigwaho, kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo Yesu byaba batuye mu bata bw'itegeko y'icyaha n'urupfu. Amen. Amen. Naganira aya magambo nguko nari nababwiye ko nza kuyasubiramo gatoya mu gitondo. Nitazungumza neno la Mungu kama vile niliwaaganisha kwamba nitakuja kurudilia tena kidogo. Na magambo avuga hejuru y'ikimenyetso, kuba munsi ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu, ariryo sezerano ry'imbabazi z'Imana. Ni neno lisemalo kuwa chini ya ishara ya damu ya Yesu kama agano la nguvu. Kuba munsi y'ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu, arizo mbabazi Imana igirira bari mwisi. Kuwa chini ya ishara ya damu ya Yesu kama rehema Mungu anarehemia watu wa ulimwengu. Mbabazi z'Imana, rehema ya Mungu, nizo zatumye Yesu aza. Ndiyo ilisababisha Yesu aje. Imana igira imbabazi. Mungu ni mwenye rehema. Imbabazi z'Imana ntizigereranwa. Na rehema ya Mungu hailinganishwi. Imbabazi z'Imana ntizizazivugwa. Rehema ya Mungu haiwezi kutamkwa. Zizazirenga intekerezo z'abantu. Napita juu sana fahamu ya mwanadamu. Zikabura uko zopimwa. Na alafu hauna jinsi ya kupima. Hanyuma noneho baje kuzipima. Na wakitafuta jinsi ya kupima, bakareba igiheka. Wanatazama jambo ambalo ni la mwisho. Daudi yigeze kuzigereranya. Daudi alijaribu kulinganisha rehema za Mungu. Aravuga ngo imbabazi z'Imana, akasema ya kwamba rehema za Mungu ziresha nguko ukwishuru ryitaruye isi. Ni refu kama jinsi mbingu ni mbali sana na ardhi. Ngo niko imbabazi z'Imana zingana. Vivyo hivyo rehema za Mungu zinalinganishwa. Zaburi 103. Zaburi ya 103. Daudi amaze kumenya ko yacumuye. Haleluya. Daudi alipogundua ya kwamba ametenda dhambi, Imana imubwiye ngo Daudi wacumuye wasambanye. Mungu alipomwambia Daudi umefanya uzinzi, hanyuma ngo tahura imbabazi z'Imana, Daudi akagundua rehema za Mungu. Amaze kugatahura imbabazi z'Imana, alipogundua rehema za Mungu, aravuga ngo aratangaye. Akasema anashangaa.
akashangaa. abwira Imana, Akamwambia Mungu. arayibwira ngo gucumura kwanje Akasema kutenda dhambi kwangu ni ukugaragara gukiranuka kwawe, ni kudhihirisha utakatifu wako. ugucumura kwanje Kutenda dhambi kwangu kwawe inasababisha nione utakatifu wako. mbona imbabazi zawe, Na ninaona rehema zako. imbabazi zawe Rehema zako umuntu yozitibukamo, mtu anaweza shuka ndani ya rehema agakwigwa akamigwa, na alafu anapotelea ndani ya rehema hizo. akamigwa muri izo mbabazi, Anapotelea ndani ya rehema hizo. hanyuma ibicumuro ntibizongere kuboneka, Na bali dhambi haziziriki kamwe ntibizongere gukubagwa, na isihesabiwa tena. imbabazi zikabimira. Amen. Na rehema zinameza dhambi. Haleluya, Haleluya Bwana. haleluya. Imbabazi Amen. z'Imana Rehema za Mungu zirakomeye, ni nguvu sana. zirarenze, Ni juu sana. ni zinshi zitangaje. Ni nyingi mno ya kustajabisha. Umwanditsi umwe arandika, Mwandishi mmoja kaandika. aravuga ngo nubwo ibyaha byacu byotukura tukutu, Akasema ingalao dhambi zetu ziwe nyekundu sana. zitukure tukutu, Ziwe nyekundu mno. zisa n'iriya huzuru ya mama yambaye, Hata ifananishwe na vazi ambalo huyo mama anavaa. tukutu. Mwekundu mno. Mbabazi z'Imana Rehema za Mungu nubwo zotukura tukutu, ingalao iwe nyekundu mno, ibyaha bitukure tukutu, dhambi iwe nyekundu sana. ukora ibyaha biruwe uhinduka umutuku, Utende dhambi na basi ugeuke kuwa kwa rangi nyekundu. wice uroge wama wica uruhinduka amaraso, Uwe uloge na uwe hata ugeuke kuwa damu. usambane uruhinduka amaraso, Sharatike hadi ugeuke damu. ukora ibyaha uruta ishusho. Na utende dhambi upoteze sura nzuri. Aravuga ngo nubwo ibyaha byacu byatukura tukutu, Akasema ya kwamba ingalao dhambi zetu ziwe nyekundu mno, imbabazi zaza rehema zitaja ngo zizeze, na alafu zitakase ngo zihinduke nka kurya kwa sherege. na igeuke iwe mweupe. Sherege Shelek n'umweru, ni mweupe. aravuga ngo zihinduke umweru nka sherege. Akasema ya kwamba igeuke kuwa mweupe kama shelek. Sema amen, Amen. sema amen, sema amen. Haleluya, Hallelujah. haleluya. Amen. Imbabazi Rehema. Imana yakunze abanyesiraheli Mungu aliwapenda wana wa Israel bari muri Egiputa. walipokuwa Misri. Imana irabibuka, Mungu akawakumbuka. maze kubibuka Alipowakumbuka ituma Mose, kamtuma Musa. iramubwira ngo Mose, Kamwambia Musa, ngendera muri Egiputa, enendeni kwa Misri, gendera kuri Farawo, uende kwa niaba yangu kwa Farao. umbwirire Farawo Mwambie Farao kwa niaba yangu ngo narekure ubwoko bwa Isiraheli aachilie taifa la Israel baje kunkorera. waende nitumikia. Farawo aranga, Farawo aranga, Farao akakataa. Farawo aranga, Farao akakataa. Farawo ngo yange. Farao alipokataa, Imana ishaka kumwerekaniraho imbaraga zayo. Mungu akataka kudhihirisha nguvu zake kwa Farao. Ejo bundi nasomye ukundi Imana yazagisha Mose gukora ibitangaza. Juzi nilikuwa nikisoma jinsi Mungu alimfunza Musa kwa kutenda miujiza. Mose yinjiye mu ishuri ryo kwiga gukora ibitangaza. Musa aliingia kwa shule ya kufanya miujiza. Musa umwe Imana iramuhamagara amubwira ngo Musa ngwino hano. Siku moja Mungu akamwita Musa, njoo. Musa araje. Musa akaenda. Wagera imbere y'Imana iramubwira ngo ufite iki? Akamuuliza, alipofika mbele za Mungu, Mungu akamuuliza una nini? Musa yagendanaga inkoni kuko umwungeri w'indaho. Musa alikuwa akitembea na fimbo sababu yeye alikuwa mchungaji wa kondoo. Aramubwiye ngo shira iyo ngoni hasi. Mungu akamwambia Musa, eka fimbo chini. Musa bayishira hasi. Musa alipoweka chini fimbo, Ariko hariho abagabo baza bumva Imana ba. kuna watu ambao wanamsikiliza Mungu sana. Asomye ukuntu Imana yakazimuhamagara yamubwira gutya kamakora tiktak ubwo. Nilisoma jinsi Mungu alikuwa akimuita na alafu Mungu akimnenea kutenda jambo fulani, alikuwa akitenda kwa uharaka. Imana yavuga gutya aho. Mungu alikuwa akinena na Musa anatenda kwa uharaka. Abagabo b'Abanyesiraheli bagendanye n'Imana. Wazee hao Bari bazi kumva Imana wa.
Wa taifa la Israeli ambao wametembea na Mungu walikuwa wanajua jinsi ya kumsikia Mungu. bari bazi kumva Imana. Walikuwa wanajua kumsikiliza Mungu. Ariko umuntu uzi kumva Imana agira amahirwe ba. Mtu ambaye anamtii Mungu yeye ni mwenye neema. Yamahunga. Na alafu akaeka. Yango ni yaminduka inzoka. Na fimbo hiyo ikageuka nyoka. Atangiye guhunga. Akatoroka. Ngo asubire inyuma. Aliporudi nyuma, Imana iramubwira ngo Musa reka gusubira inyuma. Mungu akamwambia Musa na usirudi nyuma. Ninakuzoeza, kwigisha. Ninajaribu kukuzoeza. Kwereka uburyo baza bakora ibitangaza. Ninakuonyesha jinsi ya kutenda miujiza. Aramubwira ngo egera. Kamwambia karibia. Egera. Karibia. Arayegera. Akakaribia. Inzoka ni inzoka. Nyoka ni nyoka. Aramubwira ngo fata umurizo. Kamwambia chukua mkia. Fata aho kumurizo. Gusa hapo kwa mkia. Nimba kumurizo ariho hejuru y'inkoni. Imba ari munsi y'inkoni. Wanajiswali, je, kwa mkia ilikuwa ni juu ya fimbo wala chini? Yamafata. Akakushika. Yamafata wa murizo w'inzoka. Akashika mkia huo wa nyoka. Yaminduka inkoni mu ntoki ze. Na alafu ikageuka fimbo kwa mkono wake. Aramubwira ngo urabonye? Kamwambia, je, umetazama? Nuko ngendana nawe kwa Farao. Vivyo hivyo nitatembea nawe kwa Farao. Sema amen. Amen. Ndagendana nawe kwa Farao muri ubwo buryo. Nitatembea nawe kwa Farao kwa namna hiyo. Urahita imyusa. Uradefanse. Je, umegraduate? Urabimenye. Umeyajua? Mose aravuga ati ndabimenye ndatangaye. Musa akasema nimejua na nashangaa. Natangajwe cyambere ukundi inkoni yanje naza nitwaza ngiranye iminsi nababuye nje nyine narayitemye ndayibabura nje nyine ndayinoza naringiranye iminsi nyikubita intama. Nimeshangaa na fimbo yangu jinsi imegeuka nyoka. No ihinduka inzoka mbambiriwe. Na alafu inageuka nyoka. None ndayifashe zanga ni yankoni yanje. Na alafu tena nikishika na ndemeye ndagendana nawe mu bitangaza. Nimekubali nitatembea nawe kwa ishara yoyote. Hallelujah. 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 Amen. Barajana. Wakatembea na Mungu. Bageze muri Egiputa. Walipofika Misri. Ageze muri Egiputa. Musa alipofika Misri. Imana iramubwira ngo noneho. Mungu akamwambia sasa. Iramukoresha ibitangaza. Kamfanyisha maajabu miujiza. Ngo bagere aho Farao yakomeje kwinangira. Farao alipokuwa na moyo mgumu, aramubwira ngo mva nkwereke uburyo ngiye gutandukanya intama n'ihene. Kamwambia sikiliza jinsi nataka kutofautisha kondoo na mbuzi. Reba uburyo nzasobanura abanje n'abatarabanje. Tazama jinsi wanatofautisha walio wangu na wale wasio wangu. Ngiye gusobanura ubunyine. Nitatofautisha. Ndore uko uburyo nsobanura. Tazama jinsi nitatofautisha. Ndore inkoni yo gusobanura. Angalia fimbo ya kutofautisha. Ndore ikimenyetso cyo cyabanje. Angalia ishara ya wangu. Aramubwira ngo genda ubwira Abanyesiraheli. Kamwambia ambia wana wa Israeli. Wote bari muri Egiputa. Wote ambao kuko nchi ya Misri. Buri nzu yose. Kila nyumba. Ifata umwana w'intama. Chukue mwana kondoo. Cyangwa umwana w'ihene. Wala mwana mbuzi. Hanyuma bawubage. Wauchinje. Ayo urugo rurimo abantu bakeya. Na familia ambayo ina watu wachache. Ihure n'abandi bakeya. Ikutanane na wale wachache wengine. Babage. Wachinje na wale. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Nibamara. Wakimaliza kula. Bamaze gushinja intama. Wakimaliza kuchinja mwana kondoo. Wala mbuzi. Bafata amaraso y'ihene cyangwa y'intama. Wachukue damu ya kondoo wala ayasige ku mazu yabo kubiyamambizo byinshi. Wayapake kwa nyumba zao. Nibashira ku nzu zabo. Na wakipaka kwa nyumba zao. Hanyuma njewe ndaje. Alafu mimi naja. Aje muri Egiputa. Naja kwa Misri. Nzi igihugu cya Egiputa. Nakuja kwa nije kuteza ibyago. Nakuja kuangamiza. Nije guteza urufu. Nakuja kuua. Uwo nsanga wayo maraso. Yule ambayo nitampata kwa ishara ya damu. Musange mwayo maraso. Nyumba ambayo nitapata iko na damu. Musange ba munsi yikimenyetso cy'amaraso. Nyumba ambayo nitagundua iko chini ya kivuli cha damu. Ishara ya damu. Ndayicaho. Nitapita. Ndayigirira imbabazi. Nitairehemu. Ndayigirira imbabazi. Nitairehemu. Ndayicaho. Nitapita ni rehemu. Mose abwira Abanyesiraheli. Musa akawaambia wana wa Israeli. Bose barabikora. Wote wakatenda hayo. Bamaze kubikora. Walipomaliza kuyatenda. Imana izira igihugu cya Egiputa. Mungu akaja kwa ajili ya nchi ya Misri. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Musi umwe tuzorarana n'abapagani. Siku moja tutalala pamoja na wapagani. Yesu azire abazire. Alafu Yesu aje kwa walio wake.
oya azira abapagani. alafu Yesu aje kwa ajili ya wapagani. Yesu azaza umunsi umwe ku bapagani. Siku moja Yesu ataja kwa ajili ya wapagani. Biblia iravuga muri Malaki, Biblia inasema kwa kitabu cha Malaki, waza umunsi utwika w'itanuru ry'umuriro. kasema na kutakuwa siku ambayo itawaka moto. Haza umunsi uzazira abanyabyaha. Kuna siku ambayo itaja kwa ajili ya Hari wanyama. umunsi uzazira abanyagiputa. Kuna siku ambayo itaja kwa ajili ya wanyama. Hari igitondo cy'abanyagiputa. Kuna asubuhi ya Wamisri. Cyangwa hari ijoro ry'abanyagiputa. Wala kuna usiku wa Wamisri. Hari umunsi w'abapagani. Kuna siku ya wapagani. Hari umunsi utwika nk'itanuru ry'umuriro. Kuna siku ambayo inaunguza. Uzazira abapagani. Ambayo itaja kwa ajili ya Hanyuma wapagani. Yesu asobanure. Na alafu Yesu atatenganisha. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yesu asobanure. Yesu atatofautisha. Abiwe abashire mu gituza cye. Walio wake atawaweka kifuani mwake. Abanyagiputa abarohi. Na Wamisri atawachilia waangamie. Biblia iravuga ngo ngo kirimbuzi zirasa. Biblia inasema ya kwamba mwangamizi akaja. Ngo aze ahasanga amaraso. Na akaja akakuta kuna damu. Asanze amaraso. Mahali alipata damu Arabahushwa. akapita. Yinjira mu nzu y'abanyagiputa. Akiingia kwa nyumba ya Wamisri Agasanga nta maraso ari kumva. anagundua hakuna damu kwa mlango. Icyago kikinjira. Na alafu kwa maangamizo yanaja. Karimbura. Ikawaangamiza. Ikimenyetso cy'amaraso. Ishara ya damu Ni imbabazi z'Imana. ni rehema za Mungu. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Nubwo imbabazi z'Imana ari nyinshi zite. Ingalawa rehema ya Mungu ni nyingi Nubwo mno. imbabazi z'Imana ziresha nkuko isi ijuru ryitaruye isi. Ingalawa rehema ya Mungu ni mbali sana na kama jinsi mbingu iko mbali na Inzu ardhi. zose ziri hagati y'isi n'ijuru. Na nyumba zote ziko katikati ya mbingu na ardhi. Ariko izo mbabazi uko zingana. Na hiyo rehema jinsi ni nyingi kama hivyo. Ntizizazigera ku bapagani. Haifiki kwa wapagani kamwe. Batariho amaraso. Wale ambao hana ishara ya damu. Abanza amaraso. Wale ambao wamekataa damu. Abatarabazo umwana w'intama uwo munsi. Wale ambao wakuchinja mwana kondoo siku ile. Abatarabaze umwana w'ihene uwo munsi. Wale ambao wakuchinja mbuzi siku ile. Imbabazi zingana gutyo. Rehema ya kiwango hicho ntizigeze zibageraho. haikuwafikia. Miriam aririmba izo mbabazi. Miriam aririmba izo mbabazi. Miriam akaimba rehema hiyo. Aririmba izo mbabazi aravuga ngo akasema ya kwamba imbabazi z'Imana, rehema za Mungu, ngo arazihimbaza, akashangilia katukuza, aravuga ngo Imana y'ururema, akasema Mungu muumbaji, ngo yishe abana b'imfura bose ba Egiputa, imeua wana wazaliwa wa kwanza wa Misri. ngo nimwumve bene izo mbabazi. Sikilizeni rehema kama hizo. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Na yica abana bose b'Abanyegiputa b'imfura. Mungu akaua wazaliwa wa kwanza wote wa Misri. Ngo amare Miriam atera indirimbo. Na alafu Miriam akaimba wimbo. Aravuga ngo kuko Imana yishe Abanyegiputa, akasema kama jinsi Mungu amewaua wana wazaliwa wa kwanza wa Misri, imbabazi ze zihoraho iteka ryose. rehema zake ni milele na milele. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Imana kuko yishe imfura zose z'Abanyegiputa, Kama jinsi Mungu ameua wazaliwa wa kwanza wa Misri, imbabazi ziwe zose zihoraho iteka ryose. rehema zake zinadumu milele. Abanyesirayeli bose bakikiriza icyarimwe ngo nukuri zihoraho iteka ryose. Na alafu wana wa Israeli walikuwa wakiitikia wote, rehema za Mungu ni Imbabazi milele. z'Imana zari zaje ku Banyesirayeli, Rehema za Mungu ilikuwa inaja kwa wana wa ko Israeli zingana zose, kama jinsi zilizokuwa hicho kiwango chote, zizazikumanyiriza hariho amaraso. huwa inakuja mahali kuna damu. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Imbabazi z'Imana zose, Rehema za Mungu zote zizazikumanyiriza hariho ikimenyetso cy'amaraso. zinakusanyikia mahali kuna ishara ya damu. Atariho ikimenyetso cy'amaraso, Mahali hapana ishara ya damu, nta mbabazi z'Imana ziba ziharangwa. hakuna rehema
rehema za Mungu zinakuwa hapo. abari ikimenyetso cy'amaraso Wale ambao wana ishara ya damu ya Yesu, bakaririmba imbabazi z'Imana zihoraho. na alafu wanaimba rehema za Mungu ambazo zinadumu. barya batari ikimenyetso cy'amaraso Na wale ambao hawana ishara hiyo ya damu, bakaririmba yowe. na alafu wanaimba yowe. muririmbyi umwe araririmba ngo mbona abera bazamutse. Mbaji mmoja kaimba, nikaona watakatifu wakipaa, bavanwa muri iyi si, wakitolewa ulimwenguni. bagenda baririmba, walienda wakiimba bafite umunezero, wakiwa na furaha. mbona oya hariho abandi bazarimba abera bakarimba n'abandi. hanyuma ngo ntega amatwi numva barya abandi batafiteho imbabazi z'Imana. Alafu nilipotega sikio nikasikia wale ambao hawana rehema za Mungu. Teza amatwi, nilipotega sikio numva barya batagiriwe imbabazi batari ikimenyetso cy'amaraso. Nikasikia wale ambao hawana ishara ya damu hawajarehemiwa. Numva induru ziravuze, nikasikia kelele za yowe zinapigwa. Zivugwa gute? Ye baba we, ye baba we, wakipiga yowe kakira amaraso ya Yesu. Walikuwa kipiga yewe na ningejua nipokee damu ya Yesu. Ye baba we, yowe iyo mimenya, ningejua imba narakiriye umwami Yesu, ningekuwa nimempokea mfalme Yesu. iyo mimenya, ningejua imbabazi z'Imana, rehema ya Mungu ziri ku bantu bose, haziko juu ya wote. imbabazi z'Imana, rehema za Mungu ziri ku bicaye munsi y'umusaraba, ziko kwa wale ambao wanaketi chini ya msalaba. amaraso ajojoboka hejuru na yao, damu ikitiririka juu yao. amaraso ariko atonyanga hejuru yao, damu ikitiririka juu yao. imbabazi z'Imana zose zibariho, rehema za Mungu zote ziko juu yao. nibo bazaziririmba, nibo bazizi. Wao ndio wanaimba rehema hizo, sababu wao ndio wanazijua. Abanyesirayeli babakijwe n'amaraso, na wana wa Israeli walipona sababu ya damu. Ikimenyetso cy'amaraso, ishara ya damu, n'ubugingo, ni uzima, n'ubugingo. ni uzima. Yesu yamenye ubugingo, yasheshe ubugingo bwe. Yesu alipeana uzima wake kubw'abatuye mu isi, kwa ajili ya wanadamu. abazakira ubwo bugingo, na wale ambao watapokea uzima huo, abazakira ayo maraso, wale ambao watapokea damu hiyo, bahabwa imbabazi z'Imana. na wapewe rehema za Mungu. Twese twaracumuye, sote tulitenda dhambi, ntiyagira ushikira ubwiza bw'Imana, na hakukuwa yule ambaye angepokea, ariko tuza kugira amahirwe. lakini tukanehemika. Yesu araza, Yesu akaja. Yesu aje, alipokuja Yesu yicarana n'abigishwa be, akakaa pamoja na mitume wake, arababwira ati, akawaambia ya kwamba, mva mbabwira amakuru meza, sikiliza niwaambie habari njema, y'umunezero, habari ya furaha. yaje kuri mwebwe, alikuja kwa ajili yenu. imbabazi z'Imana, rehema za Mungu, imbabazi z'Imana. rehema za Mungu. Afata igikombe, akachukua kikombe, arakibaha, akawapa kikombe, arababwira ngo ati, akawaambia ya kwamba, aya ni amaraso yanjye, hii ni damu yangu, ubu ni ubugingo bwanyu, hii ni uzima yangu, sheshe ku bwanyu, ambayo ninatoa kwa ajili yenu. unemera wese, yeyote ambaye atanikubali, uwakira iki gikombe, yule ambaye atapokea kikombe hiki, uwakira aya maraso, yule ambaye atapokea damu hii, uwakira ubu bugingo, yule ambaye atapokea uzima ni huu, ubugingo buzira inenge. ni uzima mkamilifu. Abanyesirayeli bakizwaga, wana wa Israeli walikuwa wakiokolewa n'igitambo kizira inenge, kwa kupitia dhabihu iliyo kamili, isiyo na hatia yoyote. igitambo kizira inenge, dhabihu ambayo ni kamili, umwana w'intama uzira inenge, mwana kondoo ambao ni kamili, umwana w'ihene uzira inenge. mwana wa mbuzi ambao ni mkamilifu. Yesu nawe, Yesu na yeye, amaraso ye, damu yake nta nenge wari yari afite. haikukuwa na hatia yoyote. Yesu si umwana wa Adamu, si mwana wa Adamu, ariko wewe uri mwene Adamu. lakini wewe ni mwana wa Adamu. Amen. Amen. Twebwe tuvukana inenge, sisi tunadhaliwa tukiwa na mabaya kubera Adamu, kwa sababu ya Adamu. Yesu si umwana wa Adamu, si mwana Adamu. Yesu ni umwana wa Mariya, ni mwana wa Maria. Yesu ni umwana w'Imana, ni mwana wa Mungu. amaraso ye, damu yake, ubugingo bwe, uzima wake
haina lawama yoyote. Arababwira ngo Kawaambia ya kwamba kino ano maraso yule ambaye atakunywa damu hii, wakira kino gikombe yule ambaye atapokea kikombe hiki, arakira amaraso azira inenge, atapokea damu ambayo haina hatia na n'ubugingo lawama. buzira inenge. Ni uzima bila lawama Uwo yoyote. muntu azabaha ubugingo, Mtu huyo atakuwa amepewa uzima hanyuma bakuwe mu rupfu, na alafu atulewe kwa mauti, hanyuma rero abyita Pasaka. na alafu akaita jina Pasika. Ababwira uburyo Pasaka Kawaambia jinsi Pasika, yo muri Israeli Pasika ya Israeli, y'umwana w'intama ya mwana kondoo wakijije abanyesiraheli. ambaye ameponya wana wa Arababwira ngo Israeli. noneho muri iri sezerano Kawaambia sasa kwa agano hii, ikiri buze kubakiza jambo ambalo litawaponya si umwana w'intama, si mwana kondoo, si umwana w'ihene, si mwana wa mbuzi, ni amaraso yanjye. bali ni damu yangu. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Imbabazi z'Imana bene data Rehema za Mungu wapendwa, ziba ku maraso ya Yesu Kristo. ziko juu ya damu ya Yesu Kristo. Udafite amaraso y'umwana w'intama w'Imana, Kama hauna damu ya mwana kondoo wa Mungu, nta maraso nta mbabazi z'Imana ugira. hakuna rehema juu yako. Turigera ubabarigwa. Haujasamehewa dhambi. Igituma utarababarigwa Inayosababisha sisamehewe nico dhambi, gituma utazubabarira. ndio inasababisha nao Hariya usisamehe. mwene data yabwirije Mahali ambapo ndugu amehubiria nibikwiriye abababariwe, ni mambo ambayo yanastahili n'ubuzima waliosamehewa, bw'abababariwe, ni maisha ya wale ambao wamesamehewa, n'imirimo y'abagira amaraso ya Kristo, ni matendo ya wale ambao wana damu ya Yesu. nibo bagira imbabazi, Hao ndio wana msamaha, nibo bagira urukundo. hao ndio wana upendo. Mu mbabazi z'Imana Kupitia damu ya Yesu niho habamo urukundo. ndio kuna upendo. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Imana kubera imbabazi yagiriye isi, Mungu kwa sababu ya upendo na rehema, kwa sababu ya rehema alirehemia ulimwengu, nicyo cyatumye ibakunda iboherereza Yesu Kristo. ndicho kilichosababisha awapende na mtume Yesu Kristo. Nta rukundo rwoba hatariho imbabazi. Hakuna upendo pasipokuwa rehema. Icya kabiri, Jambo la pili, mu mbabazi z'Imana ndani ya rehema za Mungu niho habamo impuhwe, ndio kuna ungwana, neema, neema, impuhwe, mfadhili, fadhili, fadhili. niho habamo impuhwe. Mahali hapo ndio kuna Biblia huruma. iravuga Ezekieli Ezekieli kwa ngo Biblia yasanze inasema, twigaragura mu ivata z'ibyaha, Ezekieli alisema ya kwamba alitukuta tukijivuruga ndani ya dhambi, twigaragura mu ivata ry'ibyaha, tukijivuruga ndani ya uchafu wa tuyaducaho. dhambi. Hakutupita. Aravuga ngo mubeho, Akasema ya kwamba atugirira uishi. impuhwe, Akakuwa na rehema kwetu. araitara, Akakaa, akura mu ivata, akatuosha uchafu. tijatumira, Haikutupenda, tijatuniga, haikutuua. arikuramwo. Akatoa, Aravuga ngo nimubeho. akasema muendelee kuishi. Sema amen. Amen. Imbabazi z'Imana Rehema za Mungu, zibamwo impuhwe. ndani kuna fadhili. Iyo ubonye amaraso akugezeho, Ukiona damu inakuja kwako, Yesu ntiyoguhitaho atakugiriye neza. Yesu hawezi pita kwako na akutendee Imana mema. ntiyoguhitaho. Mungu hawezi kupitilia. Sema amen. Amen. Mu mbabazi z'Imana, Ndani ya rehema za Mungu, sema amen, amen, habamwo ubuntu. kuna neema. Ubuntu, Neema, ubuntu neema nuguhabwa ikintu utari ukwiriye ni kupewa jambo ambalo haukuwa na stahili, kubera imbabazi, kwa sababu ya neema, kubera imbabazi z'Imana. kwa sababu ya rehema za Mungu. Imana igera ku muntu Mungu alifika kwa isanga mwanadamu atari uwo kwifuzwa. ili mgundua yeye si mtu wa Umuntu ntiyari kutamaniwa, afite ishusho yo kwifuzwa. hakuwa na sura ya kutamaniwa. Umuntu yari icyaha, Mtu alikuwa ni umuntu dhambi, yari isaha, alikuwa ni dhambi. umuntu yari mubi, Mwanadamu alikuwa umuntu mbaya, yari mu mwijima, alikuwa ndani ya giza, y'icuraburindi, giza tupu, ngo adafite ishusho yo kwifuzwa. bila sura ya kutamaniwa. Ariko ngo kubw'ubuntu, Lakini kwa ajili ya neema, kubw'ubuntu, kwa ajili ya neema, kubw'ubuntu we, kwa ajili ya neema, buntu we, neema, buntu we, neema. yelemele atalabolari ya karita. Amen. Aravuga ngo simbacaho. Akasema sitawapita. Ubuntu, Neema. aravuga ngo ndabiguheza nubwo utabikwiriye. Akasema nitakupea ingalao hauyastahili.
nubwo utabikwiriye, ingalao haustahili, nubwo utari ubikwiriye, ingalao haukuwa na nubwo stahili, udafite ishusho yo kwifuzwa, ingalao una sura ya nubwo kutamaniwa, udafite ishusho yo gukundwa, ingalao hauna sura ya nubwo kupendwa, utari ukwiriye, ingalao haustahili, nubwo tutari dukwiriye. ingalao hatukuwa na stahili. Haleluya! Haleluya! Kubw'imbabazi z'Imana, Kwa ajili ya rehema za Mungu, kubw'imbabazi z'Imana kwa ajili ya rehema za Mungu turemerwa kubw'ubuntu. tulikubalika kwa ajili ya neema. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Ivyo nibitsindagiye mu mbabazi, Hayo ni mambo ambayo yanajaa ndani ya ariko neema, ivyo zose lakini hayo yote biza bigera ku muntu uri munsi y'ikimenyetso cy'amaraso. hayo yote yanafika juu ya mtu ambaye uko chini ya ishara ya damu. Sema amen. Amen. Ubuntu Neema buri ku muntu buko juu ya mwanadamu wemeye amaraso ya Yesu. yule ambaye amekubali damu ya Yesu. Usugenda uririmba ngo shujaa wa msalaba, Tembea ukiimba inwari y'umusaraba, shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, acha nikusifu ewe Mungu wangu. Shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, acha nikusifu ewe Mungu wangu. Shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, acha nikusifu ewe Mungu wangu. Haleluya! haleluya, haleluya. Kugira ngo imbabazi z'Imana zikugereho mwene data, Ili rehema za Mungu ziwe juu yako, nukwegera umusaraba, amaraso ya Yesu Kristo akakutonyangira, ni kukaribia msalaba wa Yesu Kristo, alafu damu ya Yesu inamwagika juu yako, nukwakira igikombe cy'amaraso. ni kupokea kikombe cha damu. Nimwakira igikombe cy'amaraso, Pokeeni kikombe cha damu, nimwakira igikombe cy'amaraso, pokeeni kikombe cha damu. nimugume munsi y'ikimenyetso cy'amaraso, Baki chini ya ishara ya damu, hanyuma imbabazi z'Imana zibagereho, na alafu rehema za Mungu ziwe juu nibwo yako. urukundo rw'Imana ruzaba rwakugezeho, Hapo ndio upendo wa Mungu itakukaribia, nicyo gihe impuhwe zizaba zakugezeho, na alafu na utu fadhili za Mungu zitakukaribia, nicyo gihe ubuntu buzaba bwakugezeho. na alafu neema ya Mungu Ariko itakufikia. utariho amaraso, Na kama wewe hauna damu, utiyegeresha amaraso, kama haukaribii damu, utamwoye amaraso, kama haunywi damu, utizeye amaraso, kama hauamini damu, nta sezerano ufite, hakuna agano lolote unalo, nta sezerano ufite. hakuna agano unalo, Amaraso ya Yesu niryo sezerano sababu damu ya Yesu ndio agano, rishya. agano jipya. Irya kera ryari ryo gupfa, Agano la kale lilikuwa agano la kufa, iry'ubu ngubu ry'amaraso ya Yesu ni iry'ubugingo, na agano la Yesu Kristo ni agano ya kuko uzima, amaraso ni ubugingo. kwa sababu damu Nakiri ni ijambo uzima. ry'Imana. Pokea neno la Mungu. Muve hasi dusenge, Simameni tumwombe Mungu. muve hasi dusenge Imana. Simameni tumwombe. Ndabashimiye cyane Nawashukuru sana, kubera ko mwabashe kwihanganira. Ongere musange umusaraba wa Yesu, na mkute tena msalaba wa Yesu, niho amaraso ye yose yamenetse. kwa sababu mahali hapo ndio damu yake yote Yesu yamenye imetiririka. amaraso kugira ngo imbabazi z'Imana zitubonekeho, Yesu alimwaga damu ili rehema za Mungu zizirike kwetu, ngo igihe isi izarimbuka tukarumburanwe nayo, ili siku ambayo ulimwengu utangamia tusiangamizwe kugira ngo nao, ab'isi nibapfa twebwe tidupfe, ili walimwengu wakifa sisi tusife. abari muri Kristo Yesu Wale ambao wako ndani ya Kristo Yesu, nta tegeko ry'urupfu hakuna amri ya dhambi riri hejuru yabo, ambayo iko juu yao, kuko babatuwe sababu wametoka kwa utumwa kubw'amaraso ya Yesu Kristo. kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo. Mubatugwe n'amaraso Tokeni kwa utumwa, nibwo uzoririmba imbabazi z'Imana. hapo ndio utaimba rehema za Mungu. Niba utariho amaraso tukaririmba imbabazi z'Imana, Kama kwako hakuna damu ya Yesu, tukaririmbe ngo rehema za Mungu. narababariwe. Usimbe ya kwamba umesamehewa. Abari munsi y'amaraso nibo bazavuga narababariwe, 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 Ariwe, narababariwe, nicyo gituma tumaza jamushima, kavuga ibikomeye yakoze, inyamibwa inyamibwa aragahoraho, oh, naracumuwe kuguha
rukundo gwe zamucurangira inanga nziza zavuza impundu mvuze na neberu zavuza ishako mvuze imyirongi Haleluya. ibireka byose bimushime. Haleluya. Haleluya. Ntiwari ukwiriye Mana kumvira je munyabyaha wari wazimiye hari umugome uzuyishari sangirira imbabazi arangiza. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Nakiri ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu. Pokea ishara ya damu ya Yesu. Nakiri ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu. Pokea ishara ya damu ya Yesu. Nakiri ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu. Pokea ishara ya damu ya Yesu. Mugende mwakiri igikombe Nendeni na mpokee kikombe cy'amaraso ya Yesu Kristo. kikombe cha damu ya Yesu Kristo. Hanyuma uririmbe imbabazi z'Imana. Na alafu uimbe rehema za Mungu. Hanyuma wakira isezerano ryo kwinjira mu bwami. Na alafu pokea agano ya kuingia. Utari wayo ufalme wa maraso Mungu. tazinjira mu bwami. Yule yeyote ambaye ana ishara hiyo ataingia ufalme wa Mungu. Mwami Yesu data wa twese uri mu ijuru. Ndagushima Mana nyama. Turagushimiye kubw'amaraso yawe Yesu. Turashima amaraso yawe Yesu Kristo. Mwana w'Imana ihoraho. Tunashukuru Bwana wa mabwana. Tunasema ni asante kwa ajili ya damu yako Yesu Kristo iliyomwangika kwa ajili yetu. Hii rehema yako na upendo wako na neema yako viwe juu ya maisha yetu. Ukija Bwana wa mabwana, usituangamize bali tupate uzima wa milele kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo, kwa ajili ya kukaa chini ya msalaba, chini ya msalaba wa Yesu Kristo unayotiririka na damu yake, damu ya Yesu iliyotiririka msalabani. Baba, tunaisifu, tunalisifu jina la Yesu, tunamsifu Yesu Kristo uliyomwanga damu yake ili tupate kuokombolewa, tupate kuokoka, tupate Bwana wa majeshi kubarikiwa Yesu Kristo. Baba wa majeshi, ninatakia kila laheri kanisa la Kristo ulimwenguni. Ulibariki Baba, bariki watumishi wako, bariki wote walio hapa, bariki Baba kanisa, bariki wageni wetu, bariki Baba kanisa, Baba la habari njema, bariki wa Kristo wote, wageni wote walio ndani yetu, walio Baba mahali hapa, uwabariki Baba, bariki kazi zote zilizofanyika, bariki maombi, bariki pia Baba na sadaka, bariki Bwana wa majeshi nyimbo zilizokuimbiwa Baba, bariki wakati huu tulipoketi chini ya kivuli cha damu yako, ili Baba wa majeshi neema yako na baraka zako na rehema yako Baba iwe juu ya maisha yetu. Tunashukuru yote Baba, yote yamefanyika kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya neema yako Baba. Pewa utukufu na heshima, kwa kuwa wewe ni mwema. Baba wa mabwana, ninabariki kanisa, ninabariki kazi za mikono yao, ninabariki Baba wakitoka na kuingia, ninawabariki kazi za mikono yao, zibarikiwe katika jina la Yesu. Ninabariki mawazo yao, ninabariki kila chochote wanachokitenda, kazi za mikono yao Baba zibarikiwe. Baba, wapatie kuishi siku nyingi ili watangaze uwepo wako, wapate kugundua, wapate Bwana wa majeshi kufunuliwa ili wakusifu kisi vilivyo. Asante Yesu kwa kuwabariki. Bariki Kenya, Nairobi, bariki kanisa la Kristo, bariki madhabahu haya, bariki dunia nzima. Baba, tembea katika dunia, bariki injili takatifu itembee katika dunia nzima. Asante Yesu kwa baraka yako, ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo